Bethunani ubomi bukaBrenda Ngqoli buyifilimu ezi adlala kuzo Bethunani. Ugqiboveza ke ngoku esinye isigaxa kuTwitter malunga ne-relationship yakhe notata omntanakhe, echaza indlela bemhlukumeza ngayo, emtyela nemali. Sisandophuma kwibali likaDr. uDr Bebheja, umyeni wakhe waseNigeria. Ngoku nanku uBrenda naye amakhadi akhe behlala endodeni, kodwa ke uthe behlukunyezwa. Khanikhe nimamele ke nali ke ibali likaBrenda Ngqoli. Uye waya kuTwitter ke wabhala, "Let us speak up and against our perpetrators, no matter how small that action may seem to others. No matter how long ago it happened, keeping quiet only protects them and leaves us drowning in pain." Cwecwe is a brave young lady. I guess ke she was motivated by uCwecwe, lo siyaziyo ke ba uyatrenda ngoku wadlwengulwa esikolweni. Wabhala ke ipost efake nepicture yotata omntanakhe wathi, "This is my child's father, Simphiwe, who has not seen or met her. Poor fool, I got a protection order against him. If anything ever happens to me, never let him take her. He will repeatedly beat me up, starve and lock me up athi yide ufe ndizokonwaba." Wawugqiba ke uBrenda wafaka ivideo katata omntanakhe apho etshaya ke into ayitshayayo, ethetha naye. Ndizayifaka ivideo leyo. So kaloku, when you're not a man, if you're a scrub, give me my cards so I can heal myself. Why? Because umengam i-drugs ezuzithathela abantu. Oh, zintoni? Oh, zeziphi? Uzithenga ngemali kabantu? Oh, why? Wafaka i-caption ethi, "By the time I escaped January 2022, being rescued by Fifi or Fefe, my cards were no longer mine. Outside, he was a gentleman, opening doors, etc. And back home, he had cleaned out my Nedbank accounts, leaving me in 200,000 debt, which I only discovered after leaving him. I left him 2 properties." Yo, and then ke ngoku Brenda waphinda wafaka i-screenshot ke ese-message esefowunini, ndabona besithunyelwa ngutata omntanakhe. Wabhala i-caption ethi, "I'd be beat up, strangled regularly to near pass out, so desperate to make this work, as back home I had another story." So back home sayazi ke mosiba ebengavani nomama wakhe no-sister wakhe, so inoba ke befuna izinto zilunge no-boyfriend kube cinga uba uzawuhamba bheke phi, yabo, at least ufuna ke bene-relationship esebenzayo. He knew, so beyazi loo nto leyo ke utata omntanakhe. "He will park outside work the whole day and wait for me, engaphangeli. I made excuses. I tried to understand and help. I was desperate not to be rough." So ke iti le message ke ayifakile uBrenda, "I'm very sorry for how deeply I have hurt you. All the things I've said and done to you, no one deserves. I'm very sorry for bringing in a third force in our relationship and for being stubborn enough to not want to acknowledge that it was ruining us. This addiction thing is very hard, especially when it's being kept a secret. It's only been hours, but I know I can't go on without you, no matter how stubborn I am. Kodwa leyo into I know, uxolo bongiwe." Ithi ke i-caption yesi i-screenshot, "You know, when I was still drinking, I was a much better person. I remember how we always will go out and drink, or even if we did not go out, I will come over with drinks and flowers. Having this other relationship with Lynn has made me the most horrible person ever. No level of understanding when I'm high off it, and I let it ruin my relationship for years. I'm not saying I want to go back to alcohol, but I'm saying that you were right. The Lean did win and take over my life." Yo, amadoda, uBrenda ke nake becinga bafamba hayi noba kukho umoya omdaka kwisandla sesithathu. Uthi, "I blamed a third force. The devil didn't want us to succeed. Kanti no, Unkabi is mixing cough mixture with Fanta grape. At first, I thought, yo, he really likes it, until I noticed the aggression that followed. I was knee-deep, spending my whole salary on what was our future." Oh, imali yomntana abantu njengoba sengumntu ngoku abantu abamdonethelayo. And then ke uBrenda wafaka ivideo yesana lakhe leselincinci, wafaka i-caption ethi,
13th of July 2022, I caught Uber Black to Morningside Clinic at 5 a.m. alone and gave birth that morning. Wakaza ke uba Ellen came to see me after work. Harriet wamchaza nefani yakhe sent me flowers. When I got back 3 days later, JP Potgieter guys came to see me. Netflix sent me gifts. I was still fearing Sampiwa. nguSamphiwa angosimphiwe nguSamphiwa okanye Samphiwa. Okay, wafaka ke enye ipicture sibona umuntu ongumama uyaclean ekitchen kukhutshwe zonke izinto kwi-cupboards. Wathi 2 months later, A-section, I reached out to her, told her I have a child. She flew down immediately and we agreed after my tax refund would return to Kolobe. I wanted my baby to know her people. I was alone, needed help. This is her at my place in Hyde Park. Little did I know. Ngumama yakhe lona. So waya ke uyomnceda cause wayedinga umntu esandobeleka. And then wafaka ivideo ke kamama yakhe. Wathi less than a week later, what had made me leave home for 3 years started all over again. I pretended to be on Insta. The beatings, the accusations, ubucinga ukuba uzophumelela ebomini. When I retaliated, a social worker was called for me. Article in Daily Sun. Wafaka ke le video inguye nomama yakhe. Dala ndabanjwa. Soko ufuna ndithini mina ndishawutwe nguwe? Nawe usapote ubambe zidana amapolisa. Wawubhalile wathi uye emntwini okuthandayo. Awusatsho ngokuba hayi ngebuya emntwini endimthandayo. Wawuhamba apha kucofa imvaba. Ndihamba phi idabawo zange ndize apha kucofa kubani? Nomfazi wakwaNdlamsa ecofa imvaba. Wathi asawuthi mandla wathi ungwakwandlamsa warhutha R100 wamnika. Dathi wavela khona. Awuzazi uphuma apha ecofa imvaba ezimatyotyombe. Ndihambe ematyotyombeni mna soke ndisuke eRhawutini ndize ematyotyombeni. Uyabona Dabawo? Ukhetha ubhiliva bayandityhola. So ke wena andizuthetha nabo mna nguwe okhethe ubhiliva bona. So ke wena since ubhiliva bona uyawushawuta bona uzuphinda undishawute ngabantu mna into engingayaziyo. Awuzuthetha kum. Ndiza kuxelela into yoba it's a lie. Khange ndikubethe, zange ndikubethe. Into nayo uyathanda undityhola. Ndiza kurikhoda xa undishawuta undityhola. Ndizayisa. Hayi ndizayisa. Uyise. Ufanele nexhala bre. Hayi. Andoyiki into sisi. Ndakufundisa ukule ndawo kuyo. So ke xa undikhulisile funeka undityhole. Uyoyifuna ineminyaka emihlanu ebhubhile. Ndingawufuna umuntu obhubhileyo ndiyaphi? Ndiyaphi? But ndiyayazi nje loo nto ndiyaphi? Kubani luthe ndiyomkhangela kutheni ubhiliva abanye abantu? Kutsho bani? Then ke wafaka esinye i-screenshot wathi i-caption, my dearest sister joined in. I will post the others on my Insta pages as here I'm failing to post multiple images. This is just a snippet. I-snippet ke esisithi from Ngulumka usister wakhe. You are a dark force and cause pain and tears to everyone you meet. I pray God protects that child from such evil. You are a devil and filled with hate and evoke anger and ugliness. I pray she is different. Why did God make you? Wabhala ke noba ufuna ubulala umama. uBrenda Ngxolo waphendula wathi, I'm ready for you Lumka. I'm done with your abuse. Yey, akusenzima. Il-message yakhe ke okanye post yakhe yokugqibela uye wathi, I will continue later mandihoye umntana. So ke utshilo ke uBrenda sawujonga ke uba kwenzeka ntoni ku-Instagram page yakhe. Kuninzi okwenzekayo. Utata umntana akhe nibonile nani ne-videos. Umama akhe ke siyayazi ngaba bebexabana. I-videos sesisuka ukuzibona. Kunzima uBrenda akavani nomama akhe, akavani nosister wakhe. And then ke bene-toxic relationship notata omntana akhe. Anyways ke bethunani sayojonga ku-Instagram sibone ba intoni enye entsha aza nayo. And then I will update you. Umamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Khanike nitsho ke nakuba nicinga ntoni ngayo yonke lento. Bye.